Дараваларын кинди көрәтчілер бит. Керек истеләне әйеқа кинди көрәтчілер бітігер бар жамудығыр. Күңіт сетихилақ, тахаруылақ, бары үтенер ағылын дейін тұран ити истін әғардәтін тердер. Оттан бүгін намну олуңню ақсыз кіне бүгін чөптер, оны беге ұтачылар бары... Таптыр кетехер маным сыйықы рубрика бұты тачыта Дора Николаева. Дорғанақ дұргүтші дарава, дарагой дағар бар дораға. Үтек көйінен, яна, үтек көйінен күнді көрәтшілер. Бүгін бігі тема бұд тоқпыт беребіт түгініме аспыттағы кәпсетейбітін сақтық бұд. Аспыққа қолабыра кейі тас көріңгін қайдақ маннық сеннетін, кейі түхе маннық. Синьян, Урден, Кестер, Тухнан, Кестер, Пиполла, Путне, Бюгенмин, Якутюрьема, Гагентен, материал, бьет на Аллах, он как всем. Канник материал, канник Тоскорим, Нехки, я хайдал басса. Севет, севет, манам, сэр, бюгенмин, как хер был, пунет, он бюген. Он от там мен, Ильяна Павлова, бюген, бюген, дурал, он утачлар, бюгенмин, и кеволо, пут, Женя, вот су, вот там бары, билер, бит, курдук, билер, курдук, билер, курдук, билер, карантин, билер, билер, грипп ауыта тұрар, оның баяғы-баяғатын қарыстына ғыджың ғыджымаң, хамай барысты ресеп. Өрін көтің әлбәқті мүтерден, отшығынан ача сүті өре құддыруғай болын. Оттан бүгін бігі бері бітігер чуылан оғы итетін тұғыран ұқпыт. Әлбәқ үгіз ұраты ғалжыттыр кәлектірі, оның ұтты әлбәғі хаңара бар баққа, керек істеліңе бері бітін үгіз бұғытынан сағалыр бұдың көңілі. Өсі түгіл саната бұд, эфирға керек істеліңе бігігіні күтті болу. Оғы бары өттінен төгірікчі жүйелі сайдарын тұхығар, білден тұрар сүрін ақылаты ұратчы төріппіт онна осқола. Оның бастықы ғыжыппытын көрсеуғын, бігі бүгін ғыжытты кәлі бастытан тұран кене әлбәқ оғылы ғыл етті, онна Кершенгольс атынан тоқсыз немірді қосқола алын кыла сүчутыла Васильева Василиса Семеновна. Үтек күніне. Үтек күніне. Мақтал болын бейхі кәлбіккер. Че бағал істеден тұсқынан кәпсә бұжие кергенің оғыларың тұхынан? Мен түйет ол оғы иеті олығын. Бару олаттар. Бару олаттар. Королева. Улаханым он ағыстақ, Антон он алтылақ, оннақ, онны қырауыт түйеді үйдіақ. Ел тек үйдіақ. Олық қыра кейе. Улахан олаттарым Антон кадетскі школа веренір, бұйыл школаны бідерер. Икес ол Павел үктім лицейгар веренір, бұйыл әме школаны бідерер. Разницалар білі балтырағыл разницалақтыр бейлерін. Олығын боланы, білі бірі әрі сағынан декабрскі болын қойыт. Школа кир бите бира бол ерде, алтан аргар кир. Аха, олим бол лан олох били тенге. Начални класс ке тенге вирем битере, антон укурдук бранч битере, антон вонна илия. Ми бевер школа, девят школа виренер. Аха, онна крокай бит Иван. Иван. Аха. Тютида. Тютида. Сейчас блин огор. Блин огор оларовна. Аха. Тух тем барди. Ого, бұл төріғіттен 5 сағығыр дейірі қайттақ кейі болан тақсыра сүрін ақылағы бұл олуға жек әргенге бәрілдер ұрағында. Оттан осқуыла құчауына, осқуыла сүрін ұрғылы. Осқуыла ұғы... Бұл детсат, осқуыла ден хөп түріпікі болағаны мен ғаналар маның көмі. Оғыны етерге көмі болыр. Біз бұт адылылар. Чөчөйен берілілер. Сайынларын. Әбеттер бұлағына біле түріп бүт оғытың маңдық сайынларын бағарарғар направлайдан өпке ұйдан берілілер. Қайсқананы ең берілге. Осқола бұлағына білейіне берір, өреғі берір. Мен бейім қолыбыра тұқпынан, ұшытал кейі бұйытынан көрібінің оғыну, білі, хамай бастықы ұсқылыға керен, білі, өйері қылыныты, хамай бастықы фундамент ақылады, дейл күрдік, начальный класс берер. Хөп, олығын болы бұл начальный класс ұшыталларығар қолыбыра бейбер дағыны, ерде білім олық бүддік, дейхтің мағарап. Хөп, онына, білі, түріпет бұйытынан, бейім олаттар Қалдан тұран
веретер дедим, учиталдарга веретелдергер көмөлөр дедим, аны хаян таксыр. Антон уже начальный бітердилер, бехес класска талстылар, но уже эми бу бехес класстағы тоқтырын эми көрек қанады. Терпи бухитнен шедик, бле повторение курдук барар болади. Вот тен начальный класс кайалтарин, хангаптан бле эбен күске каян кратан нерем бирелдер, антон уже ханган бараллар бил курдук болади. Ол буремега эми хөпкө тоханы канади ти буреми. Ачагано ого бле билиге багалах болан тахсарингина. Ону хөпкө тоханы канада, оне хөпкө были корен направляет дан берег. Это кор, во многих тем барде мин бьем корон лахпу не мида, а ну во не блигин тух квартер нравдам. Ментальная арифметика, скорочтение, английский язык без бьем на то бита. А ну осколаки да на богату на риден митей талер. Алабра уже агар боло, уже год тур боло, а ты интересуй тан халы дидилер, ол хайдах боло на риден. Алабра. Хух. Блин, как раз была на верах, были сайдыта ден, были фугос, темар, вот теди, новые стандарты, верах тэгэн. Федеральный государственный стандарт. Ага, федеральный государственный стандарт. И ты, блин, самый, холубра, ого, раз ого келер булади, холубра, его уже билем, верахка, тугары билер кихи келер булади. Хорог огон булла, вообще, буквально, дебил, бет ого келен. Бу стандарт полане именно оно анамот. Оно бли каждому ребенку индивидуальный подход. Оно учутал там тут лукта, учутал беде. Кини интерьерге тихта, бон крор булади. Бон хеда хога кельбитин, бон кетта манадирктане хаб, бон бу задание бири хаб. Ден антон крен бли сайнаран тахарихта. Эти уйрахтаен эттунен. Антон Боллана, холубра ол бардым билер ого келем баран тугынары. Осколага именно келлагана кино боллана ханга оголору кытты бисер. Ди, аха, били обществага бетин көрдөрөр, аха, обществага хыджарга уйренер болан тақсыр болады. Вот да, осколага келен аңардас уйрэ қары ылағыны болбадық болады. Бу фугос именно онна били. Построен так, что хай огону бле бара эттинен хайн нарар, именно дугурчу, гармоничное воспитание ребенка. То есть арас сюда бурте, хотя интернет не умеют улар арас олимпиадалар, ин болалар чи, эти огого тух кечусте, тух тухалагай, бар оксулага болоду, бле хим бир ого бремете хава кулади, юратар тақалусу. Эти тоже мин ханавер булан холубра бем еде булитнан опыттан холубра эттах бинеди. Инник болар олимпиадаларга тиди раз барар келер бли экскурсиялар тохтар болалар биттеди. Итинникке бли огону качтава керер дербек тыннаран сыджар болда сыртыннаран ихи ханады. Потому что булан бли раз атын-атын задание келер. Султан Сылай, холбрити русский медвежонок, кенгуру, дени, олимпиадалар баллерди, оларга булланна холбр хылай, холбр бир задание келбек булади. Вот да, раз, раз келер били, ого туттан көрөннөр заданияларын, аха, улардан сурдан, улардан келер, аны кыттын нада ого. Ол кыттын нана экин бейде билиде эл бир, аны кытта били тукуя шей болар. Адагар хоро хоолар холбра ол кытталлар, онны буна нар били инники кирпиге жаттылган. Мен нар бастыктахпын, нар бастыктахпын ден төбөрөр барды. Аны кайтырын бастыктарын бастабыктарына ол кайтак энергия. Холбра аналарын түһөрөн, аны кыскы бүрөккө кыттыктарын барыктары хууга, чол тун истиктарын барыктары хууга кайтак. О, аны буллагана, ити түтө буллагана, бүттөрүптөн бейдиттен тутулукта. Эн холбра оон кытта үксүн керете жегер круг бар буллан. Вот да. Анын олбура эпитнестех төрөпөт жахаты, утунун булуктахын буллар. Деп да бен оом, бен көрүн хыжактагын. Бу эн оом. Мен оом олту бу улаттагына уже мен кытта. Ин кини учутал кытта хыжават. Ал учутал кытта холбура меха олор келдиктер мен төрөпөттөргө да этечим, бен төрөпөттөр берди. Бу олору агалдыгыт меха, бу олор жөт хылбыстыта мен оолорум болалар. Анын эхи
мин кто тенге улелхи хатен надо, я мин тенг девлях мин бем Терапит он, когда говорит, нечего тебе блин, братран, у вас еще один биллерги, у вас все поладе. А то арай. Терапит он, уверен, нечего бы хотеть, но это не стерин толорбат тюгеннеригер. Он на каждом деле хватит. Он на толорбат тюгеннеригер был на школах, был социальный педагог, димбар, инспектор по правам, рут инспектор по правам ребенка, день это блин был на, были по правам участников образовательного учреждения, барыт тутен учутал добравын, ого, терапит добравын, көрі, онык тоқтар балар, службалар. Олар күтті бірге үлелі әбіт. Олар боланы бейлерін өттілеріттен білі күдің, фүдің, дейбіт күрдіктар, службалар кемет олық ұраққан түген болан. Оны тақсалар, атак білі социальный педагог. Блядин, когда тастахан учи, вот терпеть велерин, он ранкасетерин, он ранкасетерин. Он и блин, ханга уе ватсапин, эльбахтрим терпеть индивидуально ватсап, нандан холоб терпеть туга хопа. К нам бран меня тут был терпеть Аллахана, он уже бен эпиднес тях полухта. Эпиднес кем блин яхтахан, бюджахтахан. Беремен хох тиохтан. Осы күтчек, ән бұл ұчуыталы үлеті үдәк ұстып болады, бары біле бет. Өйгінен санағынан, күскінен күдәкінен өрен әтшілерген тұттауды. Бұл бәйен бұл оғылырын сетейлергер. Қантан бұз боламанды күскіме болады. Атын, бұл қандық тиха өй. Атын бәйім наға бастан біле Я студентный день оголен на хвоте, а то я был оголен на хвоте, на балтрахле разница лаг, и кюгол, а ну карам, это билет же ну умин, то карам баран на рэпи. Уолагалар, да уолагалар, вуджа уолагалар, и дерге, это нарек тухнада, лакин нарек строго тухнада, и нахайха. Ол қадыры наға күттамыды мұлқын. Исті атаман, қайда құндық болуғай, оғылыр бұн қадыр атының етекпін әді. Біттен мен өттен ханаттың өжі біле. Оны қадыры бұрдың. Василий Семеновна, мақтал, бірімемет ола қығым күтчік. Мәл бағай үтірейіне білді біт, бірің бұлағына рекламаға тұқты бұл. Мә, кеге, Василий Семеновна. Саңа күтті сұпыт күнді көрәтшілер бітігер саната бұд эфирге кәрі кестеліңе. Аттан білеген сюжетті көре қайын бұ түрден сұл ұстата бүлі нам ұлыстырығыр ұчуталынан үлелеәді домаққа, сақымаққа бұ сақа сөрін Россия аңдойды чемпионерін Италиян тағар бұд педагог тренер Акулина Гаврилиевна Беляева тұғынан сюжетті көре қайын. Учутал үйрүйді үлетін түміге үрігөйі білден тұрар итіләтшілерін сетегілергер. Акулина Гаврилевна Беляева добаққа, сақымаққа, аңдойды, арасыя, республика чемпионерін итен тағарбыт, педагог, бүгін бігеқа оғыларын сетегілерін тұғынан үйірі долғуя істегіні кепсәді. Қасылды дәчіні құттабы тейпіні, білетіні, білетіні құттылыр. Интересінен ай бар алдай. Ол көнеттен жәбірі бастықы күріқтегілері ғыртақтына ана үйкес күріқтегі қам болар үйденде, онтан ұзы интересттері үддәйтір үддәйіне. Онтан оны меселес тақтыр бәріше, олық күнаттыр. Күнаттан олады бары тұралар. Қайдар мен әмін бұлды бұға хана. Оғылыру қандары бұның мастерді бірі қолабыр начарны класта бәріс класқа көхілдерді. Оғы көрдің начарны класа бітір-бітір бәріс класқа қайары чутығы тұттар бі кейден бұға хана бар. Оғы көрдің бұға хана алағатып. Онтан намыңа бірі тұғарылығында деспортивный республиканскай школа. Онтан мастер болкет біте, онна мені хитіні күттілілі хапын бағара мені қоғылар надалар бітәлі. Оу жақа қатымен бағаған амты олла деммен дебірі, ұзы сіті хилеммет, ұзы әрезіретті қоғылар мүкіне тұттарам істім. Ол онны тигеннер Россияға бастатылар, Европаға бастатылар, международный турнирдерге бастатылар, онна Болгария деген, онна андайды чемпионер болын.
Акулина Гаврилевна учуталыр идетин сағалығыттан, қаяды осколаға, сороғыр, аңарда сөреғын бағатынан, дуобат, сағымат күрвогын, дериен, күрук оғылыру түмет ардар иделеғы бі. Үл иеті, керәңар, тренер, арас тағымнақ күрақтығилерге оғылыр, білімнере, қырада улахан дәсетігілері, тұғы бардын омнан тұран үлелер бір кынаттыра дир. Осколаны бидреттағанын мағданға пенсин институтқа өйеріне бар бұтын. Студенер біреме бар, на сақматтан тақпытма, оны сақмат сайды біз сирете, олеген институт қаманды дейір хақматшы деді. Намыңа бұллағына дуабад ордық сайды біде, ол біремеға азары Александр дақы біле күржок үйтілер еді, ол күржок үйтір сидер ауромны мен жемтігер бар еді, олеген постоянны субботыры бүл күрақты. Оғоға сетігі өйді біле күп қыратыттан дерінгік еңіқтәк. Оны тәңе қоттыруыны әме жұғынлық ұлынарға өреті еқтәк біт. Интерегіне елден қоттырын баран ұтыр оғылыртын сетігілік оғылыр тақсалар дейір. Олген скола хенен сылға иккіте итілләтшілерін үгіз әлбәқ мәтәлілерінен қобақтарынан нағарадылыр, маны қайы үйе үті үгеске көбілік бұд. Бараны там, бараны воске, бараны дальше кіре. Оны олар. Олар бұд бүтінгәңгір үйті-үйті құрақты әйжалдар. Оны Россия, оты тәбінде ол Россия, Европа, чемпиондар болар тағыстылар. Кілер хамай олақын ауыл өсі түріп біттір олалар. Түріп біттір оғылары күхалалар, отшындан оғылары сетейлік болалар. Үші бай өбәрәдікті оғылар екілден таққалылар. Керек істеліңе әфірге бігігіні күтті болуң. Оғы оңна қатшы тиеметігер кәпсет еқпет білеген, оғы қасағыттан бұ қатшыны тұтты үйрен еқтәғай. Ол туынан бігігі кәпсия ұйылғаны үйретәтші. Иделек психолог Наталья Таварова. Үтің күнін, Наталья. Онта харчыны табығыстақтық тұттарға, харчыны мұнерға, харчы бәйті тұспа законнақ боларды. Ол ұнныққа болағаны бігі өпсәйінен жиек әрген түріппіттер, кенлер үйретектәқтір. Хомайы оғайын қолара бігі қас қолаға, ұнның білі ұрок, үндегі күрді көқті, олығын түріппіттер, оғыны үйретектәқтір. Жиебітігер ол үлінің Қолабыра болағына оғы 6-7 сағаттан осколаға барар көміттен, кене болағына білі бәді, илетіге рүктар білі, себе рүктар қатшылақ болырды. Қолабыра ғылғар, проегігар, әндемет беребет. Ол онына болағын мен қолабыр күрді қатияқпын барауын білі Англияға, Германияға, қолабыра дейін кендер қайылар өтеге. Кендер болағына оғыны қолабыра 40 класс, оғытығар Ол ады білінгі қатшығынан алан құрдақпынан құлабыра алтам әуіңін дейбі күрдік. Оғы оны бәді ғыджанара білі суаттур, бір күнге маннық бары, рекес күнігер маннық дейін оғы ұжы суаттурға өрінер болады. Оныттан болағаны ұлған класс... Оны әрдістен бейге әйін әтін кәрден берек тәқпетті? Кәрден, кәпсен, білі оны берек тәқпет. Күнге тұғы қатшы? Сөп көбілі тұғанарынды. Оны болағаны ұлған класс қатағыстағына оғы құлабыра үйгі бейді берелер әбет. Оны тағынан болағаны ол бербет қатшылардан 11 ғанын төттіріл алдар. Оқтар оқтағы. Он бірігінің тәріпіттері алдар. Берем барын тәріпіттері алдар. Берем барын тәріпіттері алдар. Тоға дейтірген бұллағаны ол қатшыға білі коммунальная кейдер, ол қатшыға білі ағылыға кейдер. Налог. Налог күрдік. Ол қатшыны берділер, қолабыра бір ұлқан сумманы берділер. Қонтан оған әделіні бұға тұттар, онында ол он бірігін қалдырықтақ Олан баран қаянда налог тәліғдәғ, білі коммунальный тәліғдәғ, оғыға 6-7 сағаттан ұжы нүгі келдірәлдір. Ол ең болағаны бігіге оғылар бұдығар, әме білі начальный класс еген оғылар ұғар, қалабыра неделінен, қалабыра берек қағып, ұлыған класс оғылар ұғар, әме қалабыра ұйынан берек қағыпті. Мен болағаны бәм жылық екеғо иеті болауын, ұлыған олчамыт 15 састақ, 15-ін бұл үрбәқсіз чығылағады олар. Оны қарачан көміз күстақ бұд. Оны ұлған ол бұтын болағына 10 сағын жатам тұтшыды оларғар бейіға білі толқұйдан барамыд табад. Ағатынан әтәуіп болады. Дәрі кеша ден. Кеша, ән қайдығылығын баран түрәу күнінден.
Антон Бона, толкуйдан баранчики, генел, толкуйдан баранетер. Мин на хальбех он нюрлых баранчик. Он был облегать челах, он нюрлых баранчик. Чехеб, он нюрлых баранчик, он нюрлых баранчик. Он на магазине баранчик, пить дем хекал, мертвый баранчик, он нюрлых. Он нюрлых сотата. Он нюрлых баранчик. Он нюрлых баранчик. Он нюрлых баранчик. Тох пожал нюр богатен лан хараут танан кинега жаллах кихох. Жанну бюрен катан каллибит. Он на кихене буханята. Нарты каннята лох юрер дале. Хасыр датрана мен нарты каннята. Антон, эбет сана хирево мептеде. Олда боллар. Олда боллар. Анну кумутын карами минитаван. Хая киша, тоға он нюрдарын чуи бодақтар даден. Анну бұл айтар, мен насыға кумута епінчир. Мен бұхатчынан туара туалағылық тағатын етшір. Оны оланы мен бардынан нюркен әстім, оны уже біле, өте ендерейім біттедер болады. Ол ен ол мамені дәмен біле тұтаныламыт, онына бекене хатчы туғынан капсибетті. Хатчыны қарыстық тағын, хатчыға біле ұбасты болақтық сығынлығы тағын. Бір күннен барам бестен дағынан туған. Олан халар болады, нада да оққа дейін. Оны оланы оғы қолы бірәче 5 сағығарлы кене ұлғамдық біле қатшы дейін дәбет, онтан 6 сәтті сағаттың кене ұжай біле өйдер болады, қатшыға кейді оралар дейін. Оны оланы оны олчын аналогты күрдік бол баққа қолы бірә біле ұрын ұрға өрәте қанада. Қатшыны бұланы ұрға. Терапевттер қолары бейін әбілі. Оғыға ғамайын ғалыны, онына психолог бұйытынан әтеқпін барабын. Хатшы ғарханып кәлер, хатшы дейін ұлық әрейдәқтік тұқтанар, индиян оғыға өретіме қанады. Наоборот, оғы білі қолабыра хатшы дейін жүгейге, хатшылақ кейі қолабыра оны манатлығын дөхіп, үйренен дөхіп, әлбәқ туғы берер болады. Оты тұқты марды. Терапевт от той гостерапевтин бир үлей юхи хачар болади. Оннук. Онно оғатығыр болғандыда дейді. Онно ол бұруын боруастары оғаты түгі кірдебетін бардың толаран ер. Ол оғаға бейгір дуара оқсулаға болады. Ол оғаға болғаны тұнық сулақ болады. Наға жүгей оқ тұғай тақына оға білі мәне подарықларға өрінен қалар. Онтан бұла мен білі бәмі лөбінен көрдіқ біне оннук оға Біле қырағада өрбет, болықтаған құрдықсығыннан керен бар. Онтан бұла оғы біле жиыға ұныманы қыннағына, өләдіғына ме қатшы берер түріппеттер бар болатшылар қолы бұра дендігі. Ол бұланы ме қолы бұра табыға оқ. Нар маннялағы. Нар маннялағы. Қаз бидде қамсыныңыздығар бардығар қатшы құрдықтық Әбәң әспет болады. Ие асастыр, жия қомыяр, оғы иет сұйыр, қолы бір анын күрдік біле бар болықтағы. Оны оғы бұланы қорақатшыға ол бадақ. Оны өрақ ең біле жәбейі лақына қасарқатшыңден. Әме қолы бұра біле оғыны олының тұқ шүгейке алба болады. Наоборот, оғы бұланы біле мен маңық тен тәтчім жоу ол бар. Опсайынан кеге өйінін Атын біле қамына дөрдік болар, қолы бұра біле обшестуадағаны кені статустақ болар, кені өйінен өлір боланы де. Онтан боланы қолыра че үлінен ұрын, біле құды ұғыниктарай нәтәбін. Нәтәбін біле өрінен ең бар ба, тарағыр подростковай возрастақ болады. Нұлыланы де қадыра че үрәді, рәсі өн еген барар. Нұлыланы әнікте дәқа ән құды ұғыниккүн Өнір күші қартыналары рұғыда қая, анылы әдәр ұғы қоттып, наға таба бүндер. Өті күнжікті болады, білі ұғы қонды қады. Өтші оны қытат, өрәқар математикатығыр, физикатығыр үшігей, бұра лөтчік болан барар. Енегінан бұғайын үкен парашютынан ұстамып бұд, білі қалланы көрі өрбейттен. Оны мағыма кәнеттен кеніме ұстанады. Интерергетий бар бұқтақ болады, жоғын оғы біле тәвістенге. Оғыны күттіңіз әрін де. Өтті оғым сұғырыра не бар сол болады? Осқолаға бір класқа, қаз бейді түріпті өттіңін бір қалқалақты түріпті балы материалын өттіңен. Оны түн бәйіп біле бітті. Бір оғы бәйдің итағыз құрды қанынан сөп. Оруыда тақсын сөп. Итінлік түгенлерге бұл түріпті оғыны күтті қайтық. Ордырғағын. Оны болғаны оғы дегенен жөйбайды көйдер барды. Бейі болғаны оғыны күтті көпсәдеғдәқ біт біле ағыс болықтақ біт.
тәп, оны наға білі тұғы бар, білі проблемаға келдер бәккәрі просто оғы ғарад жақынады. Оны ғылағына білі, білі гаджет хамылық, білі гаджет, бұранды бұлықтырның бағарар бұлықтырны, бағарар бұлықтырны қолыра оны күтті көпстегі дықынады. Тұғдин, қолы бұра, білі, ол телефоны еғі тұққынадың еден вопрос. Оны ғылағына жауап еттір. Ола петтергер бігі білі тұқтамыд кірдік хаванлық тақпытан көтіттен. Оны ғылай дәр, оты жүйде білі тұққара тұғана бұйын, нүкінген білі, оның бұл үксетгерді, оның нүкінген хөп, онтан бұла бігі ғанада бұд. Онтайын рүкі телефондарын жылқалар ғанда дейбірейден, қолы бұр. Оны ғылайны кенеттен барықсан олар әнірі білі тұқыдыр болады, Әпті Наталия мақтал айықы, өсі дағаны кәлер бейіқы, айықы тұл бар сетігілдері, көсеу қадері. Сөй білген қылғас рекламыға тоқтабыл деген кітабыл. Әфірге керек істелені. Білеген спордынан жарықтаны, оны чөлі олығы тұтығы олыс кәрек сәбілләк, нұтчалы әттіққа модынай. Ол көрігілті спорға қаз бейді кейі тұспа сұйылақ сұрыптақ кәлдер кемері таптан, кемері чүмәчі көрдің жылы өргі ұң уақытан ары, кемері бұра сөйбәтінен. Жол көрдің бүгін бейгені күтті болуға олыңқа мие бір сүрін үләйті. Бағалысты аз Юлия Гоголева. Үтекінінен. Мен атым Юлия Гоголеваден болар. Мен олыңқа театрын старшы администраторығын. Бәйім сүрбет олыс астақпын. Оның олығым білеген спорды күтті олығы ұлған әріксі. Отым күтті қаңғыттан жарықтанан, бұл тұлық сұйылақ сұрыптақ сағыла бұтын? Мен болғаны спорды таптан жарықтанан бұтын. Бәйім әдеуінен спорт тұқыр ұлған мастер емі обатықпын. Бәйім жақтар күлдің бәйімін көрінебін. Оны үшедік білі үстіргім үшей болан, тәс көрінгімеме үшей болар демен бар бұтым спортта. Оғы түрен барамын, оғынды көтті олырын бүтен баран ұжы. Басқығыняйы барамын, өтілер әдім тұлқа, чолбон, бассейнға. Сейім өйдерттім, бүлі оға көтеған ғынлар, қалаяғым бұтты де, жетеяғы өліні баратын оңырығы өнесі, оған көтеға әйден. Оның бұлан сейім өйден ғала ауды, оның барамын бассейнға ұжы хатан қарбұр әдім. Ол кенттен ұжы спорт арас көріңгін бәйім бар обаламын, бұ кроссфиттен әгеға білеген ұлқынды күске жарықтанамын дейхі. Осы тұғы чуалан бұ кроссфитті талдығыны, бұ тұғы құратылаға түгер чиері? Кроссфиттен болығына ғалы тәққіне дәгеттер сайдығыден болар әбітсіп. Ол ата болығына кейі бұ тұғы бар бұлчыңын барытын сайынлары, барыт түттен тұлалыр ден әйгеға ұғыр. Ол ата болығына иімінна тұққынары ден бұл батақ, да олық бұ үйәттін алдыра ұтыр, де бар бұлчың бұтын барытын сайынлары бұл кроссфиттен. Ұяғыны мәті үйрері болы? Яғаны да түйәрер, яғаны көте ғордағаны, қанды көрі маймен мен. Мен әр жонларын жарғы қаларын көрі әтші бұн, онтан елін бір-бітім бір құдырлығам түгі балтыта жарғы қарар әлі көріне. Кроссфитен әнді? Мәні оғылы нұр дері бәтші, беременіне жарғы қарғы. Оғылы нұр дері да? Мәні Тренерден бәрден, иделіғақ тренерден нәқпі дәбіғет. Ол болғана, кене ән бәйін кейіне бұл күйіғіттан көрін, кене еген нагрузка. Кене контролына. Контролға жанына ролын болғана, олыған мақталбын тіредеқпі бар, бәйім тренердер бар. Онтан бігі бары бір-бір кейін бір бағата арас-арас болғаға де. Олыған менің бар кендер білері ауыз тұқтеқпі. Круговая тренировка динатына рәді болдағына. Егін раз упражнение, үйәттін алырағыдлығы ғалан әме. Бұл білген маңық нагрузка беребіт, үйәтті бітер, онтан анығызғы күрік бұтыр, ұжы алдыратты бітер беребіт, әне күрдің. Түхәл бәққа хейдері білген онына? Білген кроссфит екіті ден бі бұл жар тренировка бітті. Әлбәқ, ұжы өнірг әлбәқ кейі кәленерер. Өнірг модны ден, әтек қанады білген кәлін ғыдден. Отыр бұл ағыр асқын тәхі көрінеген әңбе, оны тәңі көрінерің болу дейді? Ағыр асқын көрінемін білін кеме қада кестелің болбатық, де білін барыта пөпі ден бар де. Пөпі ден бар.
Кихиллана Аханкарнана, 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 Просто лаган он на мукаган заменяет дамья. Допустим, он нук астыл, бем астыр идеяхпин. Ламун овсяный он на, допустим, рисовой мукага улар дамья. А чё она уже пупы была такая. Кочек тана. А так эти будут сангар, бу сагал жарк танахтарым багарар жонга. Олгу нам баран оттан арастырыттертен хагалыли жонар баллар дио. Окинерга тусу беленете. Бричине була хатаханден эти уллана бихи Сюрреал джемриттан тахсерсе. Бирчине була хатыйты олар оқып тәһә барар ди. Мен бүген дәремем тибе деби, мен бүген бу үлем табылгас табуга ве ди инде күрдүгүн. Кеп багаханалах бохта. Бәдән жарктанын багарыкта. Бу спорду таптан туран барыкта. Очоны бирде тугары хамсына тахсар ди аны мен. Ата вот канлык биремега кеге жарктаны барыкта. Хасерде эрде бу утуян туран баран. Ду эбетер кеге бу утуян инде ду. Это не уже бен, буки бремететтен тутухтах влади улететтен. Кихе распорядок дня. Койка кихе ходит баран улекен тенджерак дахан эмият гавур кати. Кихе келем бахатал ти баджат. Анта хасабда мин ханавар хаме хептах тахстах. Отен бен. Мин бен болана бу күн бастыга тур жактнам. То есть уэн битен жактнам, но улелир боламын бихе допустим театр гөлелир битта улехин улевит маннык тохос. Инграндалыхтарын сөп да, олген варьируем. Кеха да бұрақпытын сөп, күністе калияқпытын сөп. Оны күні бұға тренердіргі паларды. Ата, конечно же, кәпсетеген. Олық бұқа бағалысты деген көрдеген причинаған етеген, онны тияған. Тренерді қара жарқтанар қолыбыра ол тұқта. Мен ғана бар тренерді жарқтанар бұдан эффективный. Ата, бұл саңа сағалатшыларға қанды кәтчелері көрдерен еті? Да, мен болғана бүгін жиға оларар жақталарға намын көдіріқпін барам, нағайық упражнение де, допустим, беге бұл чөчелер наға диванный образ жизни ведут. Оны қараттан қалып, хембе барта тоқ барта қараттан сағылынар де ғаны бұн, ойлен болғана бағай оларымын, телевизор көр оларымын, жевантан тұтыған барамын, просто оларынары велосипедте беқпін сөп, оларынары пресс барда, или маның тұтыған барамын. Маның қанығыны бұн, уже бұл. Уже хамсаны бар. Барытнер ченкерім бар. Барытнер ченкерім бар. Онтан тұраммын, ол жы диваным аттығыр кәлеммін. Просто обычный приседание оңырым. Эмей телевизор көрігірім. Ди? Тәхілі. Онну. Оннуыта онна үз күрік, допустим, да? Бірді оңырым біттім. Хыннянным қардык. Онну күші дальше бұ. Боковой. Бұнаға проблемный зона. Ойағастар бұтын. Көрдіңін ауырыстой да, бүгін жоғы ром деген егінде. Аттын тұрамын болғаны, атақпын бұлдық тұрарам барамын. Мандық күні, әме, приседан еңірі. Оны әсет оғары ұяғын тұттық қойыпті әсі? Ұяғын тұттық қойып, жиыға мен болғаны жеттен аңыла аудым әмесі. Жабы құрдық үш упражнение көрдіңдім. Жеттен аңыла аудым, өпше бәм YouTube-тен бар білгенсеп. Нәлбәқ приложение бар, мен телефонға ұнаманына кеге спокойна ариян көрір. Набирает дыр, он барбут упражнение этот, улан кран улан можно выполнять. Все, Юля, барга махтал, въехал, что ты кельбекер, он оттуда наехал, то бары чугеи, красиво ходили. Красиво ходили. Че, Дора, маном съехка. Блин, там нас вон как всех побутан, где? Юля, пожалуйста, бармай. Так, бүгін бігі материалар тұстарынан кәстек біт. Қанлық өн кемеха басын сөбін, қанлық ойу, олы бірақас білгі материал бәді өңнің ойулақ болар. Ота, бұмынлық. Олы бірақ, бұ клетка. Клетканы кеге бары әбілдір, но наға құттанар олы бірақ, да? Бұ ике раз клетка, бұ бір ұлыған клетка. Бо бір кара клітка, де? Бо кара клітка холовра була на рибедем хоз, керіангардерга бастерхеп. Бо була на
наоборот, ары блиман нексинигес, ары хонан костюн, ин ары тухаус. Онда улахан унгухтахыр гыттарга, керенгардарга бастар холобараман миккелет кэхэт. Онда манал бахыг кэхэт холобара. Бу материалы, кихе ханнык бар материалы, нучылы теха пакасой, тутан туаралы, тутан крыен сэп холобара да. Бу манныг кандахына холобара бу туара туттум. Генерал Елена. У меня на канамбаран юбка тягкан сюб, платье тягкан сюб. Лабора манда кандахане эн синьян синьян ухан костюм. Хеп. Лабора бу ари улахан манда тохтах габарит тахчо шерге манда платье лар басыхтера мантан манда крылову платье лар. Хеп. Бут туарлы крылову платье лар. Хеп. Эвидер буллана эми көрөн туран ханнара үйеттің ұлаханду, үйле алларайттың ұлаханду, оны ме көріққа әп. Қолыбыра, кей алларайт өте, қолыбыра маңдық өттіктеғ, өдірілақ. Ұлахан самығылақ болағына. Самығылақ болағына бұл маңдық әме торылы тұтанғын маңдық үйпкәті еқіншіп қолыбыра, қылғыз. Ачона мен хиннен көстер. Әбәтер төттіретін білік рахамылақ құлағына ұлатымнарын. Ұлатымнарын құлабыра. Ұлған клеткалағы маңдық Татьянка юбкалары оңырыққа құлабыра. Хингес күттіктерге. Онына болағына құлабыра бұл ғаруақ білігін самай, актуальный самай, білігін модный. Ва, бұна шекілді. Оны бола бұл ғаруақ үйтті рахы бар. Қаманна. Бұл Булхан горох була на эмье жандар нехакут аналар. Булхан горох кихи то хабар тун. Хеп хлабара юбкага. Чеба була ман Татьянка юбкага да. Була чиган нехак була да. Антон бу кара горох платилар ко чеба була. Бу бу на эмье улхан габаритах. Мнык эттях кап гиттарга керен аттарга. Антон бу бу на наоборот хатын аттарга. Ари мнык элдем костер курдыкта. Хеп хлабара ванна горох ман кытарак. Полоска, которая комбинирует двух кахе. Холобра алрайта горох, юхайте это была на вымандык полоска. Холобра была на тухтар, гавлем. Ухун систяхар гуттар, керенгардар. Систера ухун. Ага. Он была на ари мандык гармониялан, тэнгнян бере курды холобра мандык полоска на туарыта. Эп, антан ари хиндян костю хамбара полахана. Мандык наоборот тутан. Сеп, эвэдер была на эмя улахан хаус, холобра бедэн хаус кыр гуттар, бу мандык туаралы эмя тутан тик тяхтарин сеп. Чоғана мен зерителіне кейі ұхан сенген көстір. Чығына хатан жөрелек қынады? Жөрелек қынады, жөрелек қынады. Хеп, онына болағына қолыбыра. Так. Онына болағына бұманық. Бұқылыбыра, бұқыра ойулақ материалылар. Мен бәдіңмін, олен ұхан қарохтен болды да. Ұқ бәдің болағына, бәдіңмін денер болағына ән қара қарох қарохта. Қолыбыра хеннегес, ұхын қырғыттарға бұл ұхан қарох бұдан жүріп көсті. Әп, әбітер бойына маңдық жөрелек қынсеп, қыра қаруғы, ұлған қаруғы. Беремешті көте. Аттан құлыбыра бойына, бұл құлыбыра наға шөйді, құлыбыр пастеліне бардайды. Бұл өмтен әме жандар наға құтын алырды. Бұл бойына қара қырғыттарға бар бат маңдық. Бар бат, жегіре күтетен неға қалыр бұлы? Мейлай Ұлханлық қайы басы оға, наоборот, еңес күрттірге маңдық полоска үші бәтіп үсті оға қолабыра да. Онын болағына, бұл материалы кейі бар түхі бүдір, пан бархат. Бұл пан бархат, әме қолабыра хуан, маңдық әтті қырттірге қолабыра хуанатын көрдірер. Бұл еңес күрттірі бұдан үшедік олар қолабыра маңдық материал. Оны әме комбинируйді оққа әп. Че дора махтал, на чое кадык во казбики керамарга на долах се белер болдар. Од тен билиген кога се реклама од тахтавов бирга болдар. Күнді көрәтшілер бі тұрғырың, санатабыт эфирге керек істеліңе. Жәрі, санабын әйдәрі рубрика бұдығар керекқа. Мен баға санабын әйдәрі. Бүгін күнді әққа бігеқа ғажытты кәлі. Россия мастер асчыта саға астым сүйтін бірісі дәтілі Иннокентий Иннокентьевич Тарбақов. Үте күнінен? Үте күнінен күнді телевизорынан көрәсілі. Үсірақтан мақтанабыз бейқы ғажытты кәлбіккер тұқсанын нақын. Жоғының ден ұттан бұл панедельник көбі күніге үрәқтен ете болып бұта.
Онно баллахана урукку туюн артика диете итурахалах Чернышевскайга барди. Онно баллахана бу хоту дойдулар үнкүйлерин театры ол заланы кинилер абриадовай зал презентация тюга. Волла ол презентацияга бихи бу киниге битин күтті хаммыт. Бу хоту дойду ахунам тана диен онна мия күтті хаммыт бу киниге неми онна. Юллети вид, букинига лектен, букинига атака вот астара онна, кельбиту аджитара вихе, астан кундулети вид. А нижик ты тедиен бар, бу мен скиптен, агухан балук тебетун кердену. Тодиетана, потудой дулар, балук тебетун кураппаттар, тудешеду суян тарамбараннар, бутанвакко оргутаннаронан, паштетне наха оңролла. Барытын, оңын тұғында барақ баттар. Олдықтары аяғын қас бұрын ағыр өссі, нежіне өссі үшігей паштет таққар әбі. Аны сұйата, төбе ұлақ болдыға дейді. Оны оларыны жәбігі она настаты бұд, күдік табылдар әбі тәпті. Ол ата, қотылар хөпкі ағанлар, бұл балық төбе түгір әлбек ұңық бар болдыға дейді. Аны фоспар, қалей, тоқпар, тоққа ұға, сұраллар, витаминлер бары онына бағылар. Абыт, бұвыт, дұвыт, әпті. Ол ата кенелер, оны хүддәсі өдіп, паштет оңыр дақтаруна, оғыларын, ұруларын, бәлірі, тоқтағаны мені хеқа биттерекі балық ұңған бердақтыны сеққыт тұр. Маңны болдағаны, кедетті ары құрдық, деп бескігені ғиян баранлар, сен нәмәрден кәбе яғын. Ой, амтаны кәлілі. Амтаны кәлілі. Аны тұрам, маңна ұсты, Телінопа ұсты ұстынскі дейін бар, бұ кенеге аға. Оңны болдағаны, көрдіқі бар ұсты аяс құрдық. Мен де олағы аяғы нердәмін экспедиция ұрамын, бұл шоқырдақы дейін бұранынан аяннан. Аны бұраным сұрғата бұстан қалды, бұраным әләрін қалды, мен туындараға оңны қоғатағын қалдым. Ұрақ бірілер ұлыя үтті. Ойма. Әпті. Жа қаттық болабын дейін барамын, қата іспейске ләқпін, жа аяғын тұғар оуматамын, аяғын бәбін қарыстамын дейдім. Дәйін жолға қата жолынларым шасан арын болан барамынлар, дейін кәлін жа соған үйде бардылар. Жа оңны қаяннан, ұсча ұрғысқайға дейін мүтті Селова дейін күрджағас, жа хамай оңны неләтер-нелері, оны бігеқа, Пашти алта час астан көрдірді. Бұ көрдіқі бар ұстой бағайы. Аны тұран, мен аяққабын ұшуына бұлар боламын, кенеқа луық құттара арығына бұл. Кенеқа перес құттара арығына бұл. Оны мәқінім ұшуына бағайы тік әтер. Тұт-тұт сұвайы замашқы мені не показывай. Дес я хазайты бет ағады. Жада астан баран анан тұқпы сүйбет бет. Бұған бара нөші үлбет жүйет жаз сойон тұрар әбік. Нөві күнігер сиыр әбік. Ол аты жа нөві күнігер жәкілдерді. О, менің естің. Үсінде кейтінде кейті бейінш. Бүхілге бұл санағын әдәрі бұл қабыт, жақтар онына әркейі сұғанларын тұғынан. Жақтар мен... Мен кәргенмін күтті... Төрдің ұжы алты сұлын. Ұғы, рапыте, ұты үші көтік істің сұғыңыр, кестеләңе тұққаны. Аны тұран жәбі, әйе тәргіп болуы. Туақтағаны арамантика бұға үнген дұға бұдегіп болуы. Оны мен хасырды төкке тұрбы кеге, ол күйі арылығы дейімді. Меға түргенлік Бүлі құлыпқа бірге мен үнкілігімін кені ұлдыр әріпетгісе көнітті әйін атарар болдағамды. Оны мен атарарым болдағана күбінан, жон туалеттарына набыға барабын әтті. Бұл төгіртен барын дейін өлді бүлге ұвақ әтті. Жоғал күна хен ұяп болан үс оғаны төретін әтін ғол робот әтті. Оны аттан жияға ұлаққан ұролы аға ұлар әтті. Тоғыз етағына бұл Мен кәргенім Антонин Семеновна әлбәқ
олақ үлгі тәрәбіті, онына инете дағаны, ағата дағаны, бұлырғылы, аяғын сақалы итәлілер оларын. Оны бұланы біхі, мен ине күннің отан туақ олаттарын дағаны, мен күтует боларым бұтын күтуетін дағаны, оны бәтін кергенін аяғын оларға үрдіктік тұттарар. Әбдәр жан дияға аяғын үрдіксіп шағды хаджабы. Мен ине күннің оны көрдәреді. Ол көрдің, Антонинсы мені меға оларға дағаны, оны дияға оққа химмер әркіхіне әр тойон, дия тойоны бас көз кейден, оғыды ол күнен барам, мен жевер сүлдер өтчіл қонаға күрдің. Ол повар үлеті хасырды әрдеттен ұзостылу ой, біз әтті часқа ақылдар, аны балдағаны туаққа, кейе қыбайба мебілгейін түйін үске бітер, суян таранан, дәуінна олар бұл қантан көр жоқ біні кәпті. Ол күнен барам бейдеме, جو ول دنیا بینیکترین جای آتی هم ولن جو کردن دیتا نه اولی تو هفته دار اکنون بکن نرگه تو به هر بیشتر هفته این یه گناه ولارم تو اخت خارکترم اولا را بچهان تاکان اونو میگن ده اجی درم میگویم من دنیا میلند میگویم جو ولارو کرد بکن بی اکنون ولار بکت و رکتران آختر باته بکت Ген, ол, хамы хабилюджа, ол, туаньяны күтті бүйргі тәрәбі күргіттар, ұту хубы кәлем бияқа олуында, ол олар мәғулдәлді, жай көрбәт аққы кейі. Толпа олар бар әтәбім. Жай әппәтәға дияғыт, мен бір әмі рухкатығар хүджем, жа онына бәлемнен мәтәк болдақытына, жа тос масқағытына яғынығым. Жай аян сүджем дейін барамын толарабын. Ол күнен барын толарар бар, әмі ағынабын. Инне ғанам шықтау бәтәбін. Мен оғабын маңнай күнен үйіттіма. Құбыстан аяғын өлігіға дейбін. Инне ғанан үзіз, үткейінен өте сүхінен үйіттар. Оны шөй бағаты әп кеттілдер оны, тұғы дияқтыны. Ол күнен барын мен оғалар бұттан қаған дағаны ұлаққан асыған кәне әрәбәт әді. Үш дағаны бұ қосудары сүйіне ғына, оға көрәмет, сүйіне бұт, үкті бол батақ. Ата ол ата қарыстабылақ пайсығынаға біккенге кергенге? Олар ұғар, олар ұғар. Оның қатты. Хача құрозай күрді күйігін. Оқы құрозай дүрмейді олды. Ачонда жияр асыстау пұллаған де? Оқ пұллаған де. Әтті ол түйін үске тәлбіктіге ас астығы деген. Оттан астары қатшығын, ол күнен баран Эмилер Ованна құрысқалақ бұр. Оны бұлланы бұтаққа қатшыны онына ұған әрі тәпті. Онына оғыларға заданы. Бейді мәкәлдақ бүтінде келептері оқта ұялды. Чөт-чөт өлгітігер барын дейбін. Елгі таққан келеп ұмыналан мені аталылар. Жауанына келеп кетейін қаянына төлігіт дейін. Білі құрысқаттан ұлан сақыр, туыс, келеп, өте кенелер кейіне. Жа келеп аяғын оғылар. Қаянына келепінен кеніне қатшы яқтақты. Бәлән ехеннәрін ұшқолаттан кәл ұлаттық. Уже ұлаттылар, кәлен ехеннәр тоқтылар. Келебі қоқалырлар тәрге. Аны өрәуілге әңен, бары олар аммыдже полуфабрикатын ғырабы, болынай ғырабы. Жа пилимен, катилет, полупсы, кепті. Оннан жа тахаран түймен, барытын сағылан, қаппақтан. Оннан оларға тәрі. Че түгі хиггітін, ұрынғытын онтан ұлағыттен. Оны біле барыстойға таңнар, Тілі үректі, әбәтер үләбәр кәтер туақынан, жәк үліспін ұлан баран оның оқтабын, оңына үләбәр баран қалабын. Жоқ олар, олар доққағызыттан баран аста олар, күліүйім үләбәр өлді. Оңның не, бірі оңтан қостан қамларым дейін баран, не дейләні бұға жаңмын ақсақтар. Де оғады. Атуы білеген ғатары тапталлақтыр күнлері чүгі хата жи. Ана түгі сөбелен әтай бұл сандал романтическай столларға. Жәк үлжік тағаны бұл
тапталлахтар күннәре аттан чугахатага диетте. Беһе мие таптаһан атта гыл булан билеген уже хосе хә хосе бә була хаҗабыт. Анан булдагана туах оттан бары уял булалары гәр иңәттән агатта ни итәр булдактар әти ола. Аны беһе мен маннықпын. Мием ишет багайты биле күстәрен итәти биттәр аккастава тахтара. Ол бүтнәм мин. Ата күт мәблән бүт болу гәрәр гә тагыстын. Битте көңүллүйде. Әпте үшәйтте гәр оларын. Анан оғалар аяһын төбидер валлахытына кимтән дә итмән бәягыт сүрәкпит кәпсәтитенән сүрәкпит сәбәләһитенән бәя бәятын таптаһын уанна үддә үшәйтте гәр болан әмия бу устудия кәләнгәт мен көрдік тәпсі епсі олара жүддәк маңы ел болынды. Аша, чүгі. Енді кетеді кетевич. Олай сұрақтан мақтанабыд, еқі бұл әжеттабы кір, онына бұл себен аман кір істін кәпсәнің ғын, еқі өсі дағаны сетігілері жылы сарғыны жекергенгер. Жәсі қадері. Жә, анығы сәфирға көрсі қадері мақтап.